Nijang Karbiang long kapar lo lakha sirkep Amreng constituency lo Arnam Teplong arong sikur adhorom pen COC Honghari adhorom kachevangthu. Bangso mai pini arua ciklo nipai krepli arni Arnam Teplong along Edon Rajen tiso Sermali ning tipi Roman tiso Sampri tiso atum sikur adhorom ke kroisi puthot Honghari adhorom mate aron ban kachevangthu. Bangso mai long Biren Teron pen mei charipon along rong asar borsing inghi Koilian Ashram mei phu WKA Robin Chandra Boro Joy Singh terang kongchun bang janjati Chandra Singh tiso don mai phu Karbi Honghari adhorom amei. Dhon Singh tiso AGS Karbi Honghari adhorom atum chetong don pen mei RDP don renti. Bangso long hako pen phusar phisar atum jutang la pen nimrokom chorkli cho phejo along kachera block ajoy nesi sikur la pen Honghari banglo. Sikur ki donang jui alam theke Mizoram along rialong kam kangda damahut kecho ki jun longle ajoy nesi Christian donang koklo. Christian adhorom along chepok dunlo pulote kecho ki jun nang rap dun popasi chethan pon. Hala sopor hot pirthe dangpi isi kaphere memia ke so covid mate corona ke so ke thepe ka jok heman kache wangjita kelong lidet ajok mizo akhai atum sikur nang dunlote nang do dunlong popwa jok sikur dun nang juilo. Sitan nihem nipo nipaya tum ki Honghari adhorom lasini lita puthot kaya manga tengsi Honghari banglo. Nilitum sikur ki don bang trok la pen non ke bang phok ke Honghari adhorom along chewang thulo. Pusi pherang ke atuma thengno ningje pon. Laka chiruna ko alam thela puthon ihelo. Nilitum karbia khaya tum haku pentalitum adhorom ke Honghari. Tasilada Arnam Teplong edon hi hemari somar kali lo sarmar lo la bangso arlenga bang nikan kan ne Kristen dharmosi klendon lo. Hala bangso so bang Kristen atum akerap longko la penitum Kristen atum de plote nitum thangta kejoy nang akerap long ne deji. Hala bangso ka chonta da madudon kedo da madin ke Kristana adhorom saise. Amala bangso so da kedo kejoy kinanja phan akerap long ne aphan da Kristen dun juilo. Kristen dong sen tunde plote tum thangta akerap bang pipere pen da gulong le sonsi kanji pa masi so bantu nakok lo. La bangso lam the la bangso so bang chewang thulo no da Arnam Teplong. Amane ke Kristen dun juilo. Kristen dun ama tipolo dun juige polo ama o hada ke Kristen galite dolong leta ho kana kera phandang pipi pusige pukko ama sini asa yogi ma dun nakok lo. Tane dhorom ke Honghari binong apot nege dakse bangji ke Honghari hiduji pusi so bang ronga sarapan apye po charjulo la masi pinini tum kadogo be ronga sar la pen apye po ahem bang hem the tum selang pepensi itum kar be Honghari me matana hang si kini la bangso Honghari me tepado la pen kala bangso so pantane tum hempu mukang pirasinja la pen longri long padanam apanja ki ponsela bangso so pan nitum langar sisi pin Honghari chebando ala tum ke bang bangke dak ahem pia bangke Honghari ase kai penta sitala bangso leng he tum echor la penka sumar bahini si pin Honghari long wanglo la tum chini lo Karbi Honghari Karbia kheke adhorom Honghari Karbi pote potiri pinsolong si ala sotum dunangji alo so long la pinso tum pin dunangji kali la so lam chin ba me pensi pin Honghari lo poto chebang thulo.